Cavê divê hê wextê min û zewacê maye. Bira ka çendek ji derbas be. Hevala gava ji hev diqetin xelo ji wê de tê. Dibê û Xelîl beg dibê lebê. Dibê Xelîl beg xêra bavê te be. Gelo vega çiyê merhebe merv kare bizewce. Dibê xelo law qey tu nizanî çima çiyê merhebe. Lazim e ku malekî mervayê pir hebe. Ku malekî mervayê pir tune hebe jî ê wî çax lazim e ku barek virê meriv hebe. Niha dibê meriv bi virra dikare bizewce dibê erê wele. Hera dibê wele tedê û malê dinyayê be ji xwe ez xulam im. Tiştekî min tune ye. Lê heçî bi virra barek ne du bar jî virrê me ye. Xelo sah kiriye ku qîza şêxê ereba heye. Xelo radibe ew şev disekine şeva dinê û seriyê tu qurbana nigavî berê xwedî de êla mîrê ereba. Qatekî çekê baş li xwe dike û diçe. Gava diçe eselamu aleykum dibêje aleykum esselam û evana radibin xelo dine pêşiyê bê kerem dike wala misafira. Xelo sê roja disekine kesek jê re nabêje tu xêra tu ji ku de tê ku de diçî. Şeva sisiyê wî temam dibe ew çav cemaet temam li hev de top bibe. Ê ji wan re divê qardeş divê îro sê roje em misafir in we negote me ka hûn ji ku de tên ku de diçin hûn kî ne? Bila îşê we çi ye? Got hela wele ê me edetê me ereba wisa ne heta sê rojê me temam nebe. Em ji kesî re nabêjin tu bi xêr hatî ve tu ji ku de tê bi ku de diçî. Ku de te cemidî. Divê Îja tu teze ser çavan hatî tu kî yî? Em te nas nakin wele. Dibê we min nas nekiriye dibê nas dibê heqet yanê we min nas nekir dibê ne. Dibê ez Xelîl Beg birayê Mamed Begê me. Wey dibê tu ji wir heta rê bira ser her du çavê min û bavê min hatê cemaet tev radibe ser xwe seraya te tênê merheba te dibinê. Ana tu Xelîl Beg birayê Mamed Begê dibê belê. Kardeş dibê emrê te diyecaxa te gotina te ka hema namus ne te de wekî dirê em di rehîna te de sekinî. Hala dibê wala canê te sabe dibê heçê bi malê dünyayê bi bardata dünyayê bi zengînbûna dünyayê ê me Xudayê Teala ew e ku êdî daye me. Yalanı şerîet şermê naxwaze em jî di hukûkê xwe de geriya me qîz begem nekir mi salixa qîzek we heye. Wala şerîet şermê naxwaze em ji bo qîza we hatine. Erge ku hûn ji serê me hez bikin em ji nigê we hez. Ya dibê na tu ji bo qîzkiyatê dikere lolo dibê qîzik bikire qurbana te. Wey. Jinik li balkonê sekîn ya hela dibe ev ya rabû bi lafekî qîza me girta vî zilamê hanê. Eva çi ye werî kir? Cewab çi ye dibê şa bira şêx hetanê vê derê. Lewana ji meseleyê xwe re şêx dibêje. Hela dibê evî mervê hanê got ez Xelîl beg birayê Mamed begê me heme terabû qîzê girta viya ya olmaz ya. Eva dişirmîş bû got wellahî xebera te ye. Lê got çawa bikim niha ji teze kaydê ez dikarim ew bikim. Got niha here jê re bêje. Milet bela bû. Bê Xelîl beg ew ê bêje ha. Bê law wele te dîtî zavê meriv dibe ewladê malê. Û wele payîzê jî tiştek me ji te veşartî tune. Eva şivanê me derketine û ji min û te gere yek me here ber pes, yek me jî here şivankî bigire û bîne were. Îja hê çol mesel tu nizanî van gund min dê anê. Tu here ber pes û ebra me xerîbe topraxê me ne belede. Ez ê jî herim şivanekî bigirim bînim werim û em ji xwe tu kurê malê. Em ê şivan bixine ber pes û em ê dergî ser te bine te bi ser şavan hatî. Eger eva Xelîl Beg birayê Mamed Begê be, welle tu qîza xwe nedê, tu bardata xwe jî tev bidê û tu heb qîzê di jî bidê, ew tu wext cara kulav nabe jêr tuyê xwe. Eger Xelîl Beg birayê Mamed Begê nebe, zatan ser serê xwe raz. Divê erê welle Baş e neyse te jê re bê selam aleykum aleykum selam. Dibê Xelîl Beg dibe dibê la wele te dê axir tu ji kurê malê yî. Dibêje şivanê me derketiye ebra me jî xerîb e topraq ne belede. Îşa ji min û te gere yek me here ber pez law yek me jî here şivanekî bîne. Qere tu here ber pez ez jî herim şivan bînim werim. Îşa ez şivan bixime ber pez bi xêr dergîsta te bikim bidime te daweta te û ewa te kerem ke. Wey dibê ser hal bi çavê min ji wir heta rê vê derê. Qurba dibê tu çima hatiye? Min te zarokek bi şan daye. Ser çava. Eva serê sibê radibe heta ew darekî digere ji xelo re xelo sê dara dibîne. Ê mirtine ye. Xelo kulan davêje milê xwe tûrê xwe davêje üstüyê xwe yalla. Bira me here ber pes. Erê amê. Ê şevek, du şev, mehek, du meh, sê meh derneket. Şêx dibêje bêrîvanê dana sibê dibê hûn çû we pez dot dibê hûn pirsa jê re bêje bire derket. Bêrîvanê dana êvarê hûn jî çûn dibê hûn ê destek. Bêjin bira ew derket. Xelo rezîl dikin. Xelo dibê hela serê xwe xwarî bi ser vê qîzgane wela tê derket. Eva gava derdikeve dibê şika ez bi hefa gund bikevim. Gelo yek gazî nake bêje were dergîsta xwe bibe here. Xelo gava bi hefa gund dikeve tehşî tûre berî xelo dide xelo tu her re heye. Eva du mehê xeloya ku ji malê derketiye. Xelê Bekson xelê dibê xelo îşe were zû dikuşim. Çaxê tê êvarê cemaet tije ye. Mamed beg rûniştiye, Xelîl beg di cihê xelo de xizmetê dike. Ê de xelo mirtine şerm nake derî vedike bê eselamu aleykum. Cemaet çend vedgere lê dine aleykum esselam. Xelîl beg jê re dibêje xelo ne tu kî derê bû dibe me du mehê te tu çû dibê. Qurba dengê xwe neke. Çaxê cemaet bela dibe dibê xelo te ji me destê xwe ji me re wiha kir. Dibêj miştera qîzek çawa dîtiye? Kuro xelo te ji min re dîtiye dibê qîza kî? Ay la la dibê qîza şêxê ereba. Xelo hey nabe dibê erê û Qur'an. Kuro la te ji min re dîtiye dibê erê. Tamam e. Serê sibê dibê xelo tu rabe hespekî ji xwe re zîn ke, qatek cilê temîz xwe ke û law tu jî bi min re tê û hespekî ji min re. Dibê baş. Xelo radibe hespekî pişta wî kurmî ye, palaxî ye, pûş xwarî ye, pîr e. Ew îş Xelîl Begê re zîn dike. Hespekê kumêkê kabreşê dêlderziyê navtajiyê simkogê gurkevçî ji xwe re zîn dike. Qatekî kincê temîzê delal li xwe dike û Gazî Xelîl Begê tê pê qurbe kerem ke siwar be. Xelo dibê lawa ez biya siwar dibê heyra. Eva hespê elê siwar bim rê de zehf. Ew dike te cirî da te aciz bî. Eva hespa hemdê xwe da tê. Tu li viya siwar be. Ez jî li viya wala baş. Evana gava ku siwar dibin tênê xezala qîza Mîrê Ereba ew jî ewro çar hevcariyê xwe hildaye derketiye seyhetê. Ê tu li xezalê dinerî bejnekî ziravî bilind lê ye, dev û lêvê tenik diranê şekirî çerapço gerdana eylî. Tu dibê qey ceheniyek hêlê Hemîd Begê milî serî bi rext pêsî bi rişme ye. Maşallah. Û bayê ser elê dixe porê wî jor de bi ser dev û lêva de xwar dike, xezal bala xwe dê cotek siwar ji wê de tênê. Siwarek şemsiya wî di desta de ye hema hêdî û ser hemdê xwe de tê. Siwarek jî hema mîna tehjiya kundora nêçîrvan bireqise. Xezal hema wî şaxê duşurmîş dibe dibê bi Rebê alemê. Heme tu nebe dibê ev siwarê di hemdê xwe de tê eva Xelîl Beg e. Û ev siwarê hema wisa diçewtê eva jî Xelo e. Eva tênê vebîdeya vana dike Xelîl Beg bala xwe dê qîzekî çi delal e. Vê xelo law eva çi qîzekî rind e. Heyê divê mîr feqet min ê ji te re bigota. Qîzekî keçel a. Navê por bi serî ve tune. Divê heqet divê belê. Deng diçe qîzkê qîzik hema û çaxê ew dike. Xezal Xelîl Bego qurban sibeye sibha bal bişewite Elala elala Axeta ebra ela Axeta ela. Bra Baro bine La ma bina do hayat nava mile me binere İra gelo guliye nava mile me mira kerik beze Esor ولا خلو مرتنا أبينا خليل بالزوايا خليل بيك خلو أبا خيسكاني كلام دابجه سرمن آقا دبي keçele Ya dedim sanki tu çend kuruş para bidi destî. Allah Allah. Cardın derbastı. Bizi cardın gazik. خزاد ميلانا خليل بقى قربا سبيا سبحاقا بشاودان Mina keriye beze لالا ما میرا تا دارم بی خزاله آخ کرم خزاد ميلانا خليل بقى قرباس بيا سبحان بشهد ما میراد خبر خلانك خلاد الخافنة حيرا ولا دمع قيزي كتلا تقول يا نوام اليوم أو لا أو إبراء خب بنا خما ما لا خليل ولا برخي مزابا ششرو ششوايا حيفا بقار بخيل را آتما آتزا أو المعنى وما يلوي. شاغ باوسا دبيجه خليل بك بخلو لا قيد مالا ما ميراد بد بيچار حبزير جامع بنا دستيري قيسكاني حيرا دبي خلو لا باور سر بكلامات بجد به هو عقل ميري بك دبني صورة ويدا. Ya na mişte ra got ki qîzî keçel e. Ê dibê law keçel be cemê çend qurşa bine desta derbas be. Çaxê ku tê Xezal bi çav Xelîl Begê dikeve, Xelîl Beg jî çav wî dikeve, Xezal direve berê xwe de malê. Berê xwe de malê, ê hespê Xelîl Begê vê Xelo ra naçin. Xelo li pêşiyê Xelîl Beg li pey evana diçin derê konê reşê Erebî, konê mîrê Ereba. Gava ku peya dibin, ê xulam bala xwe nê ser wê Xelîl Begê û hespê wî jî ji ê dinê çêtir e, ê Xelo. Evana direve ser hespê Xelo digrin ditewlînin, Xelîl Beg xwe ji hespê xwe ditewlînin. Û evana werhasil diçine wê. Evana diçine binê kona reşê Erebê rû dinênê, di edetê wan e hetanê sê rojê wana temam nebe. Ji kesî soriya sormiş nakin, pirs nakin ka û ji ku de tênê bi ku de diçin. Çaxê hevana tênê dibe filan kes sê rojê wana temam dibe ema tu kêrê li Xelîl Begê xî ê bawer bike xûn jê nayê. Sê rojê wana temam dibe Xelûl serdestê Xelîl Begê rûniştiye. Cemaet ew şev temam li hev tod be, ji wan dipirsin dibê, Hûn bi xêr hatine, ser çava merhebatiyê li wan di, dibê heyra hûn çi kes in, ji ku de têne bi ku de diçin? Dibê heyra wele ew çaxê û wisa dibêje, Xelîl Beg dibêje xula me dibêje avê bixine misî ne dê derkevime derve. Çaxê ku avê dixine misî Xelîl Beg derdikeve derve evana ji Xelo dipirsin dibê hûn çi kes in? Divê ez Xelîl Beg birayê Mamed Begê me. Ev ê niha derkete derve ew jî xulamê min e. Heft heb xulamê min ê mîna wî ji hêwa li malê ne. Cemaet temam radibe ser xwe, ser sera û ser çava dibêje û evana temam li ber Xelo kemerbesta disekinin. Xelîl Beg di salonê de dengê Xelo seh dike ku Xelo ew habû. Çaxê ku tê Xelo dibêje xula me dibê bira av ji misîn xalî nebe dibê ez jî derdikeme derva destmêjek teze dikim. Eva gava ku tê Xelo derdikeve derva Xelîl Beg tê rûdinê tabî cemaet ji wî re jî dibêje ser çava ratê. Xelîl Beg Ji şêxê ereba re dibêje ji mîr re dibê heyra ewî ji we re çi got? Dibê wele ewî ji me re got kî ez Xelîl Beg birayê Mamed Begê me û ev camêrek min re tê ji xulamê min e, hê heft heft xulamê min ê mîna wî jî wal malê ne. Dibê belê xebera wî ye. Divê xebera wî ye çaxê ku wisa dibêje Xelo derî vediketê. Gava derî vediketê Esselamu aleykum dibêje. Aleykum esselam cemaet tev radime ser xwe Xelîl Beg jî radime. Xelîl Beg û çaxê dugmeyê çakêtê xwe pev dixe. Pev dixe cemaet tev rûdinê. Xelîl Beg li piya dimîne, Xelo jê re dibêje hela Xelîl Beg tu çima wisa dikî? Li serê min dibe ez xulamê te me. Û ji min zêde dibe tu çawa li ber min dugma xwe qapa dikî falan dibe law tu kure bûyî xulamê min. Heta aniha ez xulamê te bûm. Ji ez niha pê ve jî tu bûyî xulamê min. Hela dibe gelê jî me hatibê. Min ji wan re nego ew zilamek çû derva Xelîl Beg e. Ez jî xulamê wî me. Niha wela dibe te wisa nego. Te ji me re got kî ez Xelîl Beg im. Ew jî xulamê min e. Ê heft heft xulamê min ew jî wan malê ne. Te ji me re wisa got. Xelîl Begû çaxê li ber disekine dibe şîr xwe hat du toqata ser hev nexwe veke dibe. Kerê kurê kerî. Ji ku re tu dibe tu derivlan. Gava wisa dibêje eva radibe diçe. Eva radibe diçe derdikeve derê Malê dibê bira Xelîl Beg tu çi bikî bi min bikî. Xelo gava ji malê derdikeve cemaet pê dihese gava Xelîl Beg e. Ewana rabûn helaliya Xwedê qîzî kirtin dane Xelîl Begî. Xelo got Xelîl Beg bira tu çi bikî bi min bikî. Heger tu bi mirazê xwe şa bûyî bira navê min Xelo nebe. Ewana bira rabin. Em xelot jî ra bêlin, Xelîl beg bira rabe jina xwe siwar ke, xezîne bi defîne, bi ambaret, bi cihêz, bi hêlehêl berê xwe de mala xwe. Eva çû mala xwe. Mamed beg birayê Xelîl begê rabû şeş heb beran. Pişta wana boyax kir, xemlekî kire û stûyê wana qomçeyê apê xwe Mehmûd Paşa şand, got daweta biraziyê wî Xelîl begê bira nesekine were. Qomçe gihîştine derê mala Mehmûd Begê, Xelûl hespê siware berê xwe da mala Mehmûd Paşa. Gava ku çû Mehmûd Paşa danê qetilê sekîne dûrbînê dinere Xelo wisa tê mînanê gula ku ji derê bêştiyê derkeve. Heywax wax tiştek hate serê van biraziyê min loma Xelo hat. Xelo gava ku tê danê Mehmûd Begê temamê şibra hatiye erdê wê milet nan bixwe Heme xelo ji ez pê de pê hebû pê de lê ket û temamê wî pê ket temamê sibrê wergerand. Ya û serê xwe bi xwe got îşê wiha bana komînîstên got. Îşê wiha dibe divê. Xêrî ne neyse xulam cavê dine Mehmûd Paşa dibê kuro ev çi yeke dibê wele xelo hatiye me turê sibrê wergerand. Kuro sebeb çi ye dibê gazî kine bira were bira de gazî dikine neyse xelo dibê te xêr e hela dibê bi terkîne ya. Min digot qey esaleta we temîz e. Kuro çi bîye ca bêje ya divê me qîza şêxê ereba ji te re xwest. Ê qeweta min biraz yê te de neçû Xelîl Beg. Xelîl Beg rabû ser goyê min hûr kir, dev û çavê min tije xûn kir ku ez nadime apê xwe. Qîzik ancax çaxê min re ye ez ji xwe re dim. Kuro hey nabe got nabe qîzik ji min re xwe digot belê. Û Xelîl Begê ji xwe re got belê. Hey got Xelîl Beg bira tu çi kî? Eve rabû 15 hemerivê xwe zexm palî wan hildar tevî xelû berê xwe da daweta Xelîl Beg. Gava çû heft roj heft şeva wê dawet lê xist. Ê şeş roja şeş şeva ser hev lê xist Mamedek li ser çoka li pêş qabilê Mehmûd Paşa awa sekinî heta fejer lê zelat. Şeva hefta sibê dî dawet xilas dibe. Gazî Xelîl Begê tê dibê law eva şeş roje şeş şeve xew bi çavê min neketiye. Îşev jî tu ji apê me re xizmetê bike zata sibê dawet bela dibe. Daweta me ji sibê xilas dibe. Heta li sibê ço mese tu jî îşev xizmetê bike bira apê me ji me aciz nebe. Û hem serê sibê apê me here û em ji wê duê baş avê ser çav. Mamed Beg bira ew şev here razê. Xelîl Beg li ser çoka li pêş qabilê apê xwe sekinî. Evana xeber didin, mijûl dibin, eva nêrgelê bê dixe û cixare bê dixe heta saet dibe yek. Rimekî li serê milê çepê dixin, mûmekî fenerî bezê bizin pê ve datînin, sê digêje kesê. Rima dinê serê milê rastê dixin dibî balaya hanê de serê her du rima dikese ve Xelîl Begê de hebû dinê dibîne. Cotek mûmê fenerî danîne ser milê wî agir pê ketî. Xelo gote Xelîl Beg, Mehmûd Paşa got Xelîl Beg ew namire got lê wan her jina wî bînin em ê bine ser çokê te pêsîrê wî vekin bira çiçikê wî bileyze li ber çavê Xelîl Beg got wî çavê bimire. Lê kuro got ka ez ê çawa herim bîrim were got ez tê. Rabû kete cêra Xelîl Begê şeyê wî eynika wî gustîla wî derxist bir çû ber derî derî xist got ew kî ye got ez im derî awa vekir avête nava odê pîskê bala xwe dayê kî belê hevgirê wî got te xêr e got wele sibê Mehmûd Paşa çi xezûrê te yalanız Mamed Begê û tevî Xelîl Begê ew ji wan ba apê xwe ne gotin here ji xezalê re bêje bira xezal were apê me ziyaret ke apê me ji hevgirê wî dayne Apê me serê sibê êdî xatir naxwaze wê her. Eva me radibe çarşeva xwe xwe dike pêşiya xelo gavek tê derê dîwanê vedike bala xwedê a serê ew dike bala xwedê Mehmûd Paşa bire ne Xelîl Bege ne Mamed Bege. Dike ku vegere xelo dehfekî de tedxin. Gava dixe hundir xula me me xwe digîne her yekî milekî nigekî digire datîne ser çokê Mehmûd Paşa ve pêsîrê wê vedikin çiçikê wî derdixin û eva li ber çavê Xelîl Begê bi çiçikê wî şa dibe. Xelîl Beg wî çavê wefat kir. Eywa. Xezal dibe lala Xelîl Bega qurban sibeya bigo Subhanallah. Meşawita. Saat kaç Bezar? Amin. Eşkê rawaylo. Xelo dibe Mahmud Paşa dibe fayde nake dibe becerê abît xezanê bigire em hetanê van xalî xalîçe kulavê hanê berê hanê derd xit xine nava derê tewla em hespaş tewlê bikişin bira reqînê nigê nala neçe Mamed Begê Mamed Beg gava kura be Rebî şahidê orta min û te be ferdê îlahî ji me xilas da. Eva temamê berra û xalîçe û emeniya û ştana bêjim tertîbata wedê çi be tev xine nava derê tewlê bira hespat sera derbas bikin. Xezal xwe li destê Mahmûd Paşa dixe û heware, qêrîne, zarîne, zêwîne Allah göstermiş neke. Ê rê nizane bûka teze hatiye û dîwana ku Mamed Beke razayê ê de qesra Mamed Bek Xelîl Begê ye bi ayîn oyîna nîne qardeşê meydana Hesbekê. Dike nake îmkana ku rastî dîwana Xelîl ga Mamed Begê were gazî bike deng herê tune. Eva direve Mehmûd Paşa dide pey xezal derdikeve qatê hefta bala Xwedê guzestê Mehmûd Paşa xelas nabe ew jî di qatê hefta de xwe davêje erdê bira ew jî bimire. Ewana we hesir swar dibin diçin. Bejera serî davêje qibeqibê şalûl û bilbilan e. Dengê melê sibê dixwînin banga şerî li ser minara. Gir û şewatê girtiye dilê Xelîl Begê. Mûmê fenerî li ser serê rima û dihelin besê wana birînê Xelîl Begê de diçine xwarê. Agir û kî tu gur kirî. Tu were binê kesîriya bûka teze di qatê hefta de ji wan de xwabêtiye hatiye kuştinê û dilopê xûnê di pozê wî de hatiye xwarê ew jî li ber derî de wefat kiriye. Jina Mamed Begê derkeve derê malê vê ecêbê ber çavê xwe dibîne gava betila alê dîwanê Xelîl Begê ber çavê xwe dibîne. Agiro kî tu gur kirî, şewato kî te girt û cavê dide Mamed Beg. Heywax wax dike divê rabe. Çi bîye divê rabe û tê teqeliya. Xelîl Beg cotek rim li serê milê wî xistibe pişta wî dane dirêgê apê tew girê daye û li wir kuştiye. Û bûka rûxêlî jî derxistine li vê derê qatê hefta de heşta de avêtine ew jî li wir. Ne Xelo e, ne Mahmûd Paşa e, ne Xulam. Jinek hey nabe guher. Xwedê bi serê kesî de neyne. Amîn. Ewana rabû. Mame Begê got jinik bi selat û Mihemed ez hetanê heyfa Xelîl Beg û bûka teze bi destê xwe nedim ez venegerim. Ez nebêjim eva mala min e tu jî nebe mêrê. Defekî dewrêşa postekî Evdala û li xwe kir. Siwar bû li hespekê rûyê xwe berda ket welata û kete memleketa Mehmûd Paşayê di tixûbê xwe de disekine. Di navbeyna heft heşt sala de tespîta Mehmûd Paşa û Xelû kir. Daweta Mehmûd Paşa ye ew şev li wî bajarê zewiciye. Cewab dane Mehmûd Paşa got dewrêşek hatiye vê derê. Ama dewrêş çawa lê bû? Got ji boy xwedê xwe bigîne bîne vira. Got bîne vira neyse dewrêş hanê hat dîwara Mehmûd Paşa. Êdeka Mamed Beg rûyê xwe berdaye ega li serî ye. Lê xist û lê xist û lê xist û lê xist û giriya lê xist û giriya lê xist û giriya lê xist û giriya. Xwedayê Teala wisa firset dayê bi tûnê cemaetê bela bû. Ev ya derîl Xelo û li Mehmûd Paşa girt. Can bira. Ev ya pişta Mehmûd Paşa da dîrekê. Ewî çawa anîbû serê Xelîl Begê. Mehmûd Paşa eyn bi wê cîletê Mamed Beg cotê rima lê xist. O Xelo da ber şûra qetqetî. Vegerî hate ser rexberê birayê xwe, ew şev tê mala xwe. Mame Begê sergirê ber serê Xelîl Begê got Xelîl Beg bravo. Li sibê çime sibhe golê la çemika. Lora bira wele te mala min mîra kir gelo. Li dinyayê de û tê min destê xwe na. Lala doxe bira dengê min were guhê te tu rasê wela birayê te heyfa te destê xwe na. Axa çi bike filik xayne ji min û te ranê dûma te xwe qelê nake.